karon guys, for today's video guys, magpatunan na po kabaw suba karon guys kay medyo ang panahon karon guys kay kuan man guys kanang grabe ka init guys. So kailangan natin patunaw ng kabaw guys. Nara kabaw guys so. Uyod guys. Medyo amang kuno guys sakyanan guys kay medyo ano guys no, pakilid kay guys. So kay dagi guys kay pakilid kay ang mga agyan diri guys. Pang ni guys. Na guys so. Pang kayo. So karon guys no, mato sa karon sa kwan guys sa suba guys kay magpatulang kabaw kay init kay yung panahon karon. Kailangan siyang patunahon guys kay para dili siya makuan guys no, para himsog yang katawan guys, para nga yang mga kuan guys, yang mga lusa guys kanon sa kuan guys, kanon sa buwan mga isda. Abot na natin sa kuan guys no, sa suba guys. Ato na patunahon guys kanang sa suba guys. Tara oh, nga suba guys. Medyo ang agaan guys kay lubak-lubak. Tara guys. Nga suba guys. Nga guys suba guys. Nga diha ta pulang kabaw guys. Dati pulang kabaw. Kay medyo ang panahon guys no, tinaw kay suba karon guys. Ato lang kuyo ng kabaw guys, padulong sa pan guys. Patulong sa tunganan guys. Kay para kanon yang mga kuto sa mga isda guys. Para isa maniwang. Tara. Tara ang yan guys, kayo pang. Tara oh. Tara guys, kabaw. Tara. O mo to guys, so huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you for watching me.